burungnya cantik. Saya takut teman-teman, ada yang bunyi-bunyi. Tak tahu itu apa yang menyala-nyala itu teman-teman. Nah, itu ada yang menyala-nyala. Nah, ini dia teman-teman. Nah, cantik kalau kena senter teman-teman. Waduh, aduh. Nah, teman-teman, di sana ada sesuatu teman-teman. Saya tak tahu itu apa. Tapi pohon itu gerak teman-teman. Seperti ada sesuatu tadi yang terbang, yang besar teman-teman. Tapi tak tahu apa. Ada di situ yang goyang teman-teman. Sebetulnya saya ini tak pakai baju teman-teman. Saya cuma memakai handuk mencari burung teman-teman. Di sini tadi teman-teman, saya juga kurang tahu apa. Tak tahu itu apa teman-teman. Tadi di sini seperti ada yang ngasih gerak ini kayu teman-teman. Ini kayu tadi gerak sekali teman-teman. Penasaran. Nah, ada burung di sini teman-teman. Nah, ini dia. Nah, jadi malam ini saya ingin mereview burung teman-teman. Saya tidak mau menangkap burung. Nah, ini dia. Nah, ini burungnya. Aduh, dia bangun ya. Jadi kita tidak memegangnya. Kalau kita nanti sentuh, dia akan terbang teman-teman. Jadi kita biarkan dia. Nah, kita review saja ya. Oke, biarkan di situ. Kita cari lagi. Tak tahu itu apa yang menyala-nyala itu teman-teman. Nah, itu ada yang menyala-nyala. Saya tak tahu itu apa. Kita, teman-teman, kita biarkan dia. Saya juga takut-takut karena saya tak memakai baju teman-teman. Sebetulnya saya cuma memakai handuk ini teman-teman. Itu ada lagi teman-teman. Ini ada lagi. Aduh. Nah, ini dia teman-teman, burungnya. Nah, itu. Aduh, tidak kelihatan di sini. Nah, itu dia teman-teman. Nah, saya tidak memakai baju teman-teman. Saya cuma memakai handuk ini teman-teman. Nah, jadi ini burungnya teman-teman. Ini saya dan ini burungnya. Ini dia teman-teman. Nah, itu dekat sekali ya. Nah, saya dekat sekali dengan burungnya ya teman-teman. Nah, oke baiklah. Saya akan lanjut lagi mencari. Nah, ini ada satu ekor. Nah, itu di atas. Oke. Nah, ini lagi. Nah, itu dia dekat di sini ya. Ini dan yang satunya ada di sini, teman-teman. Ini dia. Nah, itu dan yang satunya ini. Nah, itu di atas. Oke, kita biarkan. Di sini ada burung pipit, teman-teman. Coba lihat ya. Nah, kalau burung pipit ini kalau ditangkap biar dia bersama anaknya atau malam begini, kalau dilepas nanti seperti itu, besok kembali lagi di tempat ini teman-teman, kembali lagi di sarangnya. Biar saya tangkap seperti ini, kalau saya lepas nanti besok akan kembali lagi ke sini teman-teman. Kalau burung pipit itu tak apa-apa teman-teman. Ini ada induknya, saya tangkap induknya ya teman-teman. Nah,
ini dia teman-teman. Nah cantik kalau kena senter teman-teman. Waduh, aduh. Nah ada telurnya teman-teman. Rencana saya mau simpan dulu, besok baru saya lepas, tapi waduh, lepas teman-teman, belum saya review. Oke baiklah, biarkan dia. Ada lagi teman-teman. Nah itu ada lagi. Ini cantik sekali ekornya kalau kena sinar lampu teman-teman. Nah itu. Waduh, kenapa lepas terus teman-teman? Aduh, oke biarkan dia. Jadi besok ini kembali lagi ke tempatnya itu teman. Kalau burung pipit dia tidak apa-apa. Oke baiklah, kita lanjut cari lagi. Nah ini ada lagi teman-teman. Tadi niat saya mau cuma mereview burung teman-teman. Saya tak mau menangkapnya, tapi kenapa saya menangkap tadi itu yang burung pipit teman-teman. Karena saya penasaran sama burung pipit yang tadi, jadi saya tangkap. Jadi saya lanjut ini burungnya. Saya lanjut mencarinya dan saya menemukan ini lagi teman. Cantik kan? Nah ini dia burungnya, cantik. Nah, saya takut teman, ada yang bunyi-bunyi. Saya pulang, biarkan dia itu burungnya. Saya takut. Nah, saya pulang teman. Ada yang bunyi-bunyi teman. Saya takut. Merinding saya teman. Saya merinding karena ada yang bunyi-bunyi teman. Nah teman-teman, sekarang saya sudah sampai depan rumah saya. Tadi itu ada yang bunyi-bunyi teman. Jadi saya lari. Jadi kalau kami menyebutnya itu biasa dikira orang-orang di sini katanya suara-suara tidak bagus teman-teman. Jadi makanya saya tadi pulang, seandainya saya pakai baju, mungkin saya tinggal, tapi saya juga sudah merinding karena saya tidak mau pakai baju teman-teman. Saya cuma pakai handuk, makanya saya pulang teman. Oke baiklah, cukup sampai di sini teman. Tadi mencari burungnya. Oke, ini saya mau cuci kaki dulu ya teman-teman. Nah ini saya pakai handuk, ini pakai kalau kami menyebutnya ini buso teman-teman. Ini pakai candy teman-teman. Ini sudah lama ini teman-teman, dari dulu masih ada ini ditempati air teman-teman. Ini 2